Shalom. Hutomu hamima kita salutna ruas ni huriata HKBP Harapan Jaya. Suangsoni akama nami na mungkin ada dohot beribadah di parmingguata di huriat tahun. Upasahatai ma selamat datang ma di huriat HKBP Harapan Jaya. Jala selamat mengikuti ibadah ma di hita salutna tuata ma nama masuk-masuk. Antara mulai parmingguata adon sada buah-buah di hita anon dungsai epistel tapi gema lagu puji-pujian na pinasahan ni kor parupuan ni huriata urutusi dunsai hita maka tidak kon hapor seaon tapi gema muse lagu puji-pujian na pinasahan ni kor ama paradiso ni huriata. Song lima song tambahan buah-buah di hita di bagasatikion harus mulai martangi yang maita di bagas surat tabi lau mulai parmingguata martangi yang maita. Amin. Ruas ni hurian itu hata noeng saat mahita tu minggu Pentakosta na perjulu ima pestala si roha di hita makalason haroron itu di porbadia tu portibion ima pangodiani ani jumolo ma pinasahat selamat ari Pentakosta ma dihamu saludna. Alani sian nasa atau dita taparade marohata lau marsa doho hata marede mahita. Hite-hite goarne de bata ama, do goarne anak na Tuhan Yesus Kristus,
doho goar ni ton di porbadia, na temo palangi doho tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehovah, rehonokku Tuhamu roha nai baru, doho todi nai baru tu bagasan ati-ati muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar parkilalan. Jala lehonokku hamu tutoriku tu bagasan ati-ati muna. Asa audo mabaesa. Asa marparangi hamu di bagasan akapatiku. Aka huku pe rabudo tamuna. Jala patu pamuna do. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan di bata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akana porsea di atam, marhite-hite tod di parbadia. Saibuhai marohanami asature parohanami, marhite-hite tod dimi. Asa toktongo dame rohanami, makalason hagogonai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon mapatik ni debata si hanguluhonta di minggu Pentakosta perjulu sadarion ima pati perjulu satu pati pasapuluhon pati perjulu aunu Jehovah debatam ninda debatata dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik patoluhon
dan jadi dohonong gorne de bata yang gosoture dalanna ai honau humna do sogut akka namar seneang di goarna. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu, asamantua ho, jalaliling mangulu, di tanunan leho ni Jehovah di Batam diho. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pasiyahon, una ko olo makatidakon hata na sotutu maraloho donga jolma. Beha padok ni debata taringo to pati na sapuli ondo. Auru Jehovah de Batam ninna de batata. Pargogo na so hatu dosa jala parimas. Siluluhod dosa ni amama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton. Pinopar ni akan na sogoroha diau. Alayasi rohaku dia akan namar ribu-ribu. Akan namar holongi roha diau. Naso mangalau si patiki. Atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan de bata. Ahli Tuhan de bata, saya pergugui mahami, mangulahon no bartu patikmi. Amin. Ali Tuhan de bata amanamin dadi banua gijang. Horo na patupahon hasesani dosa di hami hala nadangolon. Mar hite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan mangarsakko dosa nami. Leom matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami makapur seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hu pasat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu. Jalan na badia mar hite-hite
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot Tuhan sisani dosa. Songon sitongi na mangulu au minna Tuhan Jehovah. Tuna solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Nalamodo rohaku mida hamamula ni parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo mali debatana di gijang. Amin. Tajahama marsori-soring atani debata di minggu ta Pentakosta na perjulu sadarion ima na tersurat di Ezekiel 37 mamuka sena 10 sana 1 esa 14 dungin na ibana mamuse tuhau ali anak ni jolma akau riwolion sadok pinopar ni Israel doi idama akan nasida madok nunga tung masak uli-uli nami jala pesan arop-arop ni rohanami nang pidum dohami. Jadi tadomuna ma aunu Jehovah yadung huukap tanoman muna jala hubuan hamu nakok ale akabang soki siat tanoman muna.
Ima sahatna martua doa karena tu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
tidak koma hata porsiautai songon nani hati dakon idong atas sa porseaon di sadok purtibion rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargogo naso hatu dosan natu patpangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba nasa sadai iman itu buon si Maria naga bega-bega caton di porbadia andora suamu. Ido tuhata natu maun na birnit di panguman silatus nama terpajal di bana di hau penorsila natua tubana turu dung tanom namula mengulu di hari patuluhon namana itu surgo lahun siamun de bata jahuba amanai pargu isi pai pai na papula sogo tanon mangu mial na mangulu do namate au porsea di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria to pana Kristen akan na badia doho dia sani dosa doho dia taina mendok mula mangulu sogo dagni hal nong mate doho dia luan nasura sudah. Amin.
Oras marihita saluna. Oras. Tabigima titing na masa di huriata di bagasan mingguon. Ima minggu Pentakosta Parjolo 27 Mei 2020 sada. Na Parjolo gowarni minggu. Gowarni minggu ta sadarion ima minggu Pentakosta Parjolo dohot topik minggu sadarion todi pangapul dohot hasitongan. Napaduahon parhubas dari minggon boy mata jaha di warta nang tertera di layar. Napatuluhon titing namasa. Naparjolo parningotan hasasahor ni todi Purbadia. 1A sadarion minggu tanggal 27 Mei 2020 sada. Ima pesta parningotan hasasahor ni todi Purbadia maneng Pentakosta Parjolo. Di patupa tulu hali parmingguon manugot pukul 7 wib, arian pukul 10, dohot botari pukul 10 pitu wib. Laos papungupiliat tujolo dohita tu pakta tu ulaun pekabaran Injil. 1B. Di hari Senin tanggal 24 Mei 2020 sada. Ima pesta paduahon parningotan hasasahor nito di Purbadia manang Pentakosta kedua. Di patupa sahali parmingguon ima masuk pukul 20 wib. Laos papungupiliat tujolo dohita tupak tu ulaun keadilan perdamaian keutuhan ciptaan. Napaduahon dana pengadaan sarana parkir dohot dalan. Laho manggarar tano na tinuhor ni huriata bidangna 573 meter kubik meter kuadrat. Ima nagabe sarana parkir dohot dalan. Di hari koton panitia do dana laho manggarar tahap pertama 1,2 miliar. Hobar tuha putusan ni rapot huria dohot panitia tanggal 22 April 2020 sada. Ia dana laho manggarari ima marhite janji iman ni suderuas dohot mangalului dana tuduru marhite-hite proposal. Alani ini sosohon ma tu sude ruas ni huriata asa tatotopon ma janji imat tabe. Napatuluhon pilihan tu poti parasian. Lahu papunguhon dana tu pengadaan sarana parkir dohot dalan tapatupa do pilihan tu poti parasian na adong di joloon. Songonon ma partoding manang teknis pelaksanaan. Dung sidung hita papungu pilihan na paduahon Roma tujolo ganu pruas dohot parhalado ni huria akka natarojor rohana lahu pasahaton pilihan sian ukap ni roha. Jala di pasahat mai tu poti parasian na di joloon. Jala duk sidung sude ruas pasahaton taudutima tangyang pilihan dohot panutup. Songonima soso di pasahat huriata mardongan tangyang. Seanggiat ma pilihan na pinasahat ni ruas ni huriata gabe pasu-pasu dohot hamuliau di gowarni tohata. Napahupaton pertanyaan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 25 dohot 26 Mei songon nasomal tapat patupan ni huriata do pertanyaan wilayah namaringanan di Garijaun masuk pukul 20 wib. Sialani ini sosohon matu sude ruas ni huriata asariama madohoti pertanyangani. Tu hari Selasa ima nani dohotan ni wilayah Jerusalem, Judea, Kanan, Sion dohot Galilea. Jala na makasuhuton pertanyangani ima wilayah Jerusalem. Tu hari Rabu ima nani dohotan ni wilayah Efrata, Bethlehem, Nasaret, Hermon dohot Jetun. Jala na makasuhuton pertanyaan tu hari Rabu ima wilayah Efrata. Napalimahon turnamen bulu tangkis HKBP Harapan Jaya.
Asalam tarida holong ni roha dihita ruas ni HKBP Harapan Jaya. Marsakap dor RN HKBP lahu patupahon turnamen bulu tangkis songon non mahatoranganna. Perjulu mendaftar tanggal 14 Rodi tanggal 25 Mei 2020 sada Tusi Tommy Siregar Manang Nathanael Simajuta napaduahon adongdo di Papungu biaya ditiki mendaftar ima bawa 30.000 berua 20.000 napatuluhon sidung mendaftar marpungu doa kapanitia dinalaho makatai pakubasion ni pertandingan ima tanggal 25 Mei 2020 sada napapaton mulai utama pertandingan i tanggal 26 20 sia dohot final di tanggal 30 Mei inganan di Gor SMA Opat Bekasi. Harap dorohanami asa parsidohot maita sude ruas mangalehon dukungan tu panitia dina mangulahon turnamen on asa mardalan dohot denggan. Mauliate saya di pasu-pasu Tuhan ma ulauni. Amin. Napaunopon pembekalan parhalado nagoktiki dohot parhalado hobar tu tahun pemberdayaan naung ditotopon huriata HKBP di Patupa HKBP distrik Sapulusia Bekasi do program pembekalan tu sude pangula nagoktiki na di Patupa di hari Jumat tanggal 20 lalu Mei 2020 sada mamuka pukul 8 WIB sahat tunasidung maringanan di HKBP Jaka Sampurna jala pembekalan tu parhalado di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 siap Mei 2020 sada mamuka pukul luip sahat tunasidung maringanan di HKBP Lipo Cikarang utusan ni huriata naborhat tu pembekalan parhaloi ima naparjolo situadona boru tarihoran bendahara resort napaduahon situate siagian bendahara huria napatuluhon situa HTP Simajutak sekretaris huria jalatuaka parhalado na asing ima na asing maddohoti pembekalan secara live streaming manang via Zoom napapituhon sumbangan poti parasian di jalo huriata do sumbangan sian keluarga Ude Purba Boruginting opudean 2 unit poti parasian 5 poti gerakan Rp1.000 tu dana pensiun HKBP mauliate ma di keluarga napasahaton Opak Rumawi parhepengon ni huriata mingguon boy mata jaha di warta saldo kas ni huria per 23 Mei 2020 sada huria dohot diakoni ono 15 juta ono 101.100 ono pulalu rupiah tu pusat 5.740.45 rupiah distrik 100.000 tu pembangunan 1.300.000 rupiah Transhistoria 6.350.000 rupiah sarana parkir dohot dalan 284.640 sada 720 rupiah lausongonima somatu sudir ruas ni huriata asa tagarar bema pilihan bulan tabe pilihan parmingguon virtual natapatupa di Bagasta nang jaji imatabe tuhat tama nama masu para hepengon ni huriata napalimahon torop ni ruas ni huriata na marulang tahun di mingguon 30 halak parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun hata ni debata na madok di pesalmen bidu 20 aya onom tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangihut ahu saliring ahu mangulu jaladung mulak ahu masuhakuma bagas ni jahuba saliling ni lelengna songonima sa nititing di huriata di bagasan mingguon mauliate
ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Sadari Oma ulang tahun ni sude huria nadong di Portibion ari hatu tubuna tongon di hasa saor nito di Parbadia. Jala sadario ni ma pesta parjolo. Hobar tu tikting naking marsogo ma pesta na paduahon. Dos do argani na parjolo doho na paduahon. Alani pos doroha tong robe hita marsogot pukul walu adok siap tonga-tongata na berencana dang ro marsogot. Songon na sadonggo na martudu barti sudedoro taida maka manginang situan nami marsugo pukul walu hatani debata jamita di pesta hasasaur nito di Parbadia na parjolo ima sian Yohanes bidu 10 ayat 4b rodi 15 hujahama di tonga-tongata aidada sian mulana hupabua itu hamu ala narap do pehita alai nalau maaun waing manopot namar suruau jaladang adong manangisi hamu manukunau nalau tudi adoho lam dok tahero hamuna ala hudok songoni tu hamu alai nama dok nasi tong doau tuhamu ulimuna doi ia lawau ai out solawau dang naro pangodiani manopotamu alai yang golawau suruoku doi bana tuhamu anggodung roi bana ajaranna do Portibion taringok tu dosa dohot taringok tu hapitoron dohot taringok tu uhum anggota ringok tu dosa iman naso porsea nasida diau anggota ringok tu hapitoron ima nalawau manopok damang jadi dang be idau muna au anggota ringok tu uhumi manau kona uhumi duk ni Portibion godang dope nian si dohonok tu hamu alai daktar buah kamu dope nuai alai dung roto di hasitongan nani do kodeng togi honon ni idu hamu tu bagasan nasa hasitongan aidang adong si hata honon na siasa dirian na binegina ido hata honon na barita honon na do tu hamu nanaing masa dope pasangapon na doau ai jaloon na do na diau lahoma marita hocca tu hamu saluhut na diamai dia udoi ubahen na hudok jaloon na do na diau lahoma marita hocca tu hamu ima sahat ni pajahota parsirangan haci do na marsirang haci apalagi dohot nahina holongan ni roha parsirangan manang naborha pe marhuta sada anggona jolo ra lahu mangarat to hita muluti kinaposo na jolo borak siak bona pasugit saya dong go dipatu pacara borhat nuaing ngamura-mura be boedo ganu tokin tu jawaon mulak muse tu bona pasugit tak songon na jolo na martampo masih rupani jala pola sapu tangan na marsap ilu ninna memang macetak kasma di parsirangan sirang di pergaulan sehari-hari lumobi ma molo marsirang alani hamatea ra sudedo hita mangai hea mangadopi parsirangan na hinaholongan ni rohata manang na tua-tua pei na torasta tung marumur 70-80 siapulu lobi pe lungud doroha
Manang na tinadikon niya mata, gabi ko mabalu hamuinang. Manang na tininggalhon ni inata, gabi mabalu akama. Manang ianakon, tilahaon. Hatsit, songon na di gotak do pakilalani. Jangankan perpisahan karena kematian. Pernah mengalami, kebetulan di sini yang paling banyak naposo gulung. Putus cinta, ditinggal kekasih, sulit move on ya. Jadi Facebooknya juga intip-intip, padahal sudah pisah. Syukurilah kalau misalnya udah pernah ditinggal, ya sudah move on aja. Berarti dia tidak pantas mendampingimu. Tetapi kalaupun itu perpisahan karena kematian, betapa sering kita ingat-ingat ke masa silam, sulit menatap masa depan. Jala di sido boy molodang margogo hita holasia gogo pikirata hita lahumani bangi nama sai gabi boy do sahatu nama calahod debata bohasa Tuhan bahenomu songonon iko mabalu au manang iko parjolo mana ko kiborhat selalap matupudi dang mamereng betu jolo mulo digobarhon ripen ni silot nagabe batu sira ala jut dungulut tahun tong songo batu sira manatap selalap tarihot tu masa lalu maol mangalak katujolo turpuhon taringo tu parsiranga dibaritaho Tuhan Yesus. Ayat 5 ayat lain nalau ma'au nuaing manopok namar suru au jaladang adok manangis yang manukun nalau tu dia doa lam dok dok tahe rohamuna ala hudok songoni tuhamu. Hatimu berduka karena saya mengatakan menyampaikan itu kepadamu. Yesus tahu betapa duka cita akan terjadi karena perpisahan oleh kematian tanda kutip. Yesus akan mati, bangkit, dan kembali akan ada perpisahan. Allah yang gotur puhon naing pabuahot tuhita do bahwa perpisahan persirangoni mendatangkan berkat bagi orang yang percaya. Apakah itu karena ditinggal oleh kematian? Buasa 10 hari nasalpu tapes tahod do hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang jalanunga di lubahon Tuhan Yesus, aku mau menyediakan tempat. Jadi nga di booking be inganata reservasi ya. Sudah disediakan tempat di sodo inganan ni. Nga di guari be hita. Nunga adong di parade be. Dang portibio be HP yang go sabulon ni tordita ido bana setaguari. Par satu kina do pamuluso do anggo portibion molotung di loa sita 50 ono puluh 70 110 tahun manang lobi alai yang go inganan nahot nunga di parade tu hatabe di Banua Gijang 40 hari rap do peak kasisiani dohot Tuhan Yesus soina malas ni rohana adorak somanai tu Banua Gijang alai dung manai tu Banua Gijang songon na maliali mana sida asa minggu nasalpu minggu ek Saudi saya tangi hom maju ku suaraku Tuhan doso songon na minggu maliali doi seperti yatim piatu imana maliali manang anak ni manuk na tininggal hon nidunga saya siok-siok bocado rohana sida lomos ganggu bohado ulaning alai di dok Tuhan Yesus unang morot tamu manak tu dia martangyangi mahamu
alai suroku matod di pangodiani Tuhamu selama 10 hari. Jala sadari yoma takas tutu tarida di pesta Pentakosta. Pesta Pentakosta anggo di padan na robi nunga mardalani tiap tahun. Ganuk tahun saya rodo marpungu siad di sana walu. Hari raya nama Cebal Gadoi, hari raya Pondok Daun, manang na somal molo dihita pesta gotilon. Nakpe hurang galak dohuida pesta gotilon waingon. Alamak kilala so partani be so adok suasuanan. Hape sudah kita manggotil nian. Anggo halak Yahudi sisahali setahun sudah marpung. Jala tongon na marpungui mana sida. Aimah momen yang baik yang luar biasa. Laos di sima tarida jala di hilala pakorhon nama cetakas laos hatu tubuh ni huria. Ala disonggopi to di ima sisian da 10 sadai. Disonggopi na dibagasabiar na king apostol Petrus doho akadonganna na say mertabuni na ganggu na lomos rohana jala na maul magkalupaho parsirangan ala ni hamatea doho naung manay Tuhan Yesus tuban wagijang no aing terbuka mapikiran na sida ala huaso todini porbadia nama namanggohi rohana gabe boy bana tampil marjamita di tonga-tonga ni ribuan na torop na rosya desa na walu. Hidup benadido di son ulimuna doi adalah menjadi berkat perpisahan ini. Nalau ma'au out solawau dang suroku pangodianan itu hamu. Alai ulimuna doi. Surok kumaibana tu hamu ima todi pangapul. Ima todi hasitongan. Hurian itu hatta. Taida madah. Ise harwa akasisianon. Somanang na kursus teologi on tusada lembaga sekolah teologi. Non gelar doi. Apalagi masih Simon Petrus. Doho piga kadonganna. Hola di laut doi. Maboto keadaan di laut sadi hari ma takas marjala dekke di dia melubuk ni dekke tu sabula dia masapak konotor dekke anggoi pistar maibana alai yang go urusan pidato urusan perjamitaon tukso diguruhon doi. Alai dipilih Tuhan Yesus jala dipakai secara luar biasa. Hita peyaka manginang. Alai dada holat tu hita perhalado. Doh hita sudah dipakai. Ala sudah gabe imam. Ditongani keluarga. Gabe imam ditongani ulau si ganupari. Secara luar biasa molo-olo kita mangaloas todii. Mangajari hita. Mangaloas todii. Mangalehon gogo tu hita. Tampil. Songo si Simon Petrus namarjamita. Molo tajaha di ulaun apostel bidudu ayat. Mulai sian ayat sadei. Disima hasasaur ni todi parbadiai. Suhar ni namasa di pada Narobi molo taingo peristiwa Menara Babel. Peristiwa Menara Babel tubuh gijang ni roha tuwaka jol mana tinopan ni debata naing mengatasi hapistaran ni debata dungi mamakke parbinotoan nai laho patuduho gijang ni rohana patuduho sinadonganna di patupa ma luar biasa teknologi ribuan tahun nasalpu teknologi nasida patupa menara
sa tibo-tibona. Alayahana terjadi mamukka sianima, sadahiad do parhataan, satu bahasa, saling mengerti, mamukka siani di pasera de batama nasida, gabi meragam ma parhataani, dang masyatu sabbe nasida sama nasida. Jojo nai HP boy dang masyatusan nasada tu nasada nak pesapunguan. Nak pesada jam saa masaina na mardonga tubuh boy dang masyatusan. Jojo nai HP maol masyatusan nani dok niama asing dia tusi ina dilapati ina nani dok ni ina tong asing dilapati amatai songoni antara natoras tu yanakon. Gabi bui patubuh hagaoron di tonga-tonga ni bangso negara tope bui dang masyatusan nasada tu nasada alai hasasaur ni tod di parbadia molo tajahan di ulau ni apostel bidudua adong 15 suku bangsa 15 parhataan salelengon dang masyatusan nasida ahanan idok nisianu tusianu dang masyatusan ni isarana halak Batak tu halak Jawa tu halak Sina marpungu madisi dungi tampil si Petrus marjamita jamita na parjolo di hasasaur di todi parbadia sude nasida ubigi bahwa yang disampaikan oleh Apostel Petrus itu adalah bahasa ibunya. Molo halak Bataki dibegi bana mai jamita ni si Petrusi hata Batak doi. Molo halak Jawa dibegi bana mai dalam waktu yang bersamaan hata Jawa doi. Semua mengerti, memahami, saling memahami. Di sima takas di saburhod debata. Todi parbadia songon naung di parbaga-bagai itu nasida. Gabi toropma Omma Naginuaranna memang luar biasa selama sejarah peledakan penginjilan yang luar biasa yang tadinya 12 orang saja murid Yesus minus 1 Judas Iskariot tetapi tiba-tiba terjadi explosion peledakan penginjilan 3.000 orang secara massal dibaptis percaya kepada Yesus Kristus juru selamatnya. Luar biasa. Asam molo so masyatusa di tonga-tonga ni keluarga tapamana jo ati na so naungadong go masuk todi na hodar. Gabi maol. Saja budo amat tadoh inatai apalagi di masa ni Covid bah tiki PSBB ninna penelitian di masa PSBB na baruon PSBB ketat kecelakaan hampir di titik nol. Alai persoalan di tonga-tonga di rumah tangga perbeda di jebu amat tadoh inatai gadu pare saya jumpa ninna alaniaha lau holak gosok hera gosokan do amat tahun ninna inatai hope songoni do holak kodo pa bereng-bereng ala saya di jebu gabi tu wak keperbedaan tohodon wangi dak kuboto alai na pasti harusnya semakin sering bertemu semakin lam hafal manian holong ngerohai. Alai boido lau tujolo amatai alai jolo inatai ba roi natai lau musi tu pudi nang boi pajupa. Ati nawadong go todina hodar. Molosai tubuh hosom ela teal late hotel do tahe hosom teal ela late ingok ma nadong do todina hodar. Et katodina hodar deh hosom teal ela late. Bohado mangado pisa da doima buka hati minta kehadiran Roh Kudus. Ido todi si pangapu luju marsa kita, ido todi si pardame uju gaor roha pikiran. Ido todi na mga lehon gogo uju songgop haga leon di tonga-tongata di pikirata di keluarga pe. Molo di hata bata di bae do judul li perikopon di lubaho Tuhan Yesus haroro ni
Pangalileon. Haroro ni Pangalileon dilubahon alai di paingot dei asalaos di sido motto ni huria na parjoloi jalai konido motto sahat tunaing lam dilele lam hehe, semakin dibabat semakin merambat. Itu terjadi, mereka pegang itu. Alaniaha alanunga disonggopi todi parbadia semangat na luar biasa. Nasida menyaksikan pertiga-tiga abis sian kota senasada tu kota nasada idolaun na alai dilele tu so laut tu saat diberitahu Tuhan Yesus. Jala toktong makaholongi i mahasa sahat ni berita naulisia Jerusalem tu Judea tu Samaria sahat tu Tano Batak. Gabedohok mahita makilalan wae. Gabedohok mahita taruli. Gabitabo maparadeon di seksi parupuan dohok punga nama paradesoi. Songoni nak kita ganu maka tidak konala nunga songgop todi parbadiai. Nunga dilehoni nunga. Uju tardidi hita. Tardidi dada tu bagasa gorni HKBP Harapan Jaya. Dada tu bagasa gowarni Padita Siregar. Alai tu bagasan gowarni Debata Ama. Anak dohot todi parbadia. Aik namar saur hatani debata dohot nasinonggopan ni hagogon nasia todi parbadia doi Holland tutu dido edeta nomor 420 pati buku edetai suara ni todi ni tu hatai jot di laosi ditulakoi atong bahabahenon saitada gue tertakas di jam win tu au iya toho deh pas asa taingok do saitada gabi mabiar hita madok saitada jamu pauba roham dapoton si sesa amen martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di hasa saur ni todi parbadia todi si pangapul todi si pardame samargogo hami Tuhan maka monakon akka hamaolon na huadopi hami di hasyanganon unang lalak behami di bagasan arsak parukilon ala persirangan hamatian ainunga di para di hoinganan hasonangan sabulon ito dinami nangak kadongan nami nahu hahologi hami naung jumolo manadiko kami nunga di para di ho jala sonang di apuamu di banua gijang neko pajupado hami museduk sahat belak kanami tu hasonangani ido hatami Tuhan asamargogo matutu hami maka monakonisa luhutna debata Jehovah hutang kami sudah ruas ni huriam na di bagasa parsahiton lumobi ala ni akahamolon dopena hua dopi hami siala virus pandemi covidon Tuhan teramoti akadongan nami na di bagasa parsahiton mana sahit dia petehena songgop tu pamatang na tu pikiran na tu rohana tiatena hodo si pangapul na sumburung todimi manamian di tonga-tonga na sida laos na mangalehon hamalumoni Tuhan pargugui apuli akana marsak kana somarama somarina kana mabalu satoktong marpos ni roha di ho mangalehon las ni roha na sumurungi kadongan nami na marulang tahun siah kodo gajang ni umur Tuhan ajari hami mamake hari-hari ni ngulu nami laho pasangapok kotok tong hutangnya ko kami nangakayan akon nami separbisuhi akayan akon nami na di parsikola lumobi nanaeng manopo takka parsikolan hobartu natinodo ni rohana Tuhan saya lehom maka na dumenggan molo soapala na dapot na di rohana be pos dorohanami tu hapatongonom wakana dumenggan sian SD tu SMP, SMP tu SMA, SMA tu universitas dohot akana mangalului karejo.
Lumobi Tuhan hutang ako kami akaya nakon namin na untuk umur na marhasohotan. Ne sailong mos rohani na tua-tua na torasna. Disirokap niaka yanakon na boruna. Pos do rohanami Tuhan para diomui. Tangihon ale Tuhan pangiduan namion. Akadongan nami penamula tubona pasogit siala. Tidak marujung ngolu na toras na sida. Tuhan homa na mga puli na sida. Songoni mga ramoti saha rodi na mula muse tu bagas na sida di hutan namion. Jalo matangiang soba namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita laos tapasaha ma peleata.
Las marohata enunga dileho debatatu hita artanau marga sia dirina ima todina nabadiai. Todini debatado todi pangodian doho todi hasitongan. Namanugi ho kita tu bagasan nasa hasitongan. Atong jakom matodinai jala hanguluhon hasitongani. Alai akau do parbueni todi, holong dohot las niroha, dame dohot labas niroha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon dohot hatomanon. Batama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan dohot na sauli basa na mauli utus hupasahat tami masyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata amanami nasotarasam do godang di silehol-lehommu di hami. Todim na badiai do di lehokko tu hami jolma sumonggopi hami na leaon. Naum margaido di lehokko tu hami. Jala gumodang do siap portibion doho siap pangisina sudena. Ope mauliate marohanami jala pujion nami mahowalani sude habalgao doho tamuliaumu. Naung pinapatarmu tu hami. Salehom mato di parbadia itu huria maka naulu mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok-tok kami mia di barita naulii ale to di parbadia saya pasada mahuriam napi napungu-pungumi asa masih jaloan jala masih haholongan songona keruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa nabal gadohot namet-met si pasidingon nami
Saya buas mahomani sadosa nami asalam badia jalai baru hami ganupari asa terbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai sayo dihojala padumu hami tuamai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai sileho-leho tuhuria salam tugadana torop nia kabar berita nauli doho pangajari doho para siroha nama maritahon hangul habal gaonmu di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude perpunguan ni halak Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nasida be asa tahu nasida saor tu perpunguan sogot. Saya tatap mana tergogot dohok na pinaburu-buru ni halak alani hapor seau di Tuhan Yesus. Saya jari nasida sama ralus jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran niaka panggonggomi panguhum doho takaraja asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya sungguli pakirimon na manggulu di hami asa pos rohanami nang malake dagingon panguluam mudo muse. Asa masuk kami marnida di bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodem. Kami atas nama Sude Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya doho Sude na turut berpartisipasi di ibadah sadarion katim musik multimedia Rodi Sudiakan Marhobas Pasahato Tuhita. Selamat Hari Pentakosta Saur nito di Parbadia. Selamat hari Minggu. Salam Horas. Lupa umano kung may ibat kasi nakinisan nakikopi. Lupa nakini. Benerang barani mandok.
pegang keyboard. Mula bema kapar foto. Halo, halo.
Pak.